Tu cak kila sa jau maling je le cak ina tu tu bela na isan ipu varo ngajun la apa la tu ajunangan ni maza i gasu ganoi jeno tu so ijo ijo aja patunan ya maju ai tuan lumi tata maka dabe ijo nu ve tiama jo sma gade amasa sumu sumu sa jun la ve a pala ve jin tu ijo aja gade tu so manu ijo ijo a patunan ya maju kini la a asiva ini aya kalapang sa No, patsun dia maju ipa i me ini ham lang tu ti ma anak kemila itu an anu patsun dia maju lawa tutso itu a rapen dia maju sa sa uci apa sa mada ina val sa izong itu aja ini paparang jan tu itu an me tutso a aya pala tu itu aja ajunangan tu itu aja gade aya ya cina ma pudzang ada tu itu ina tebelan tutso. Ya, belum, belum tu. 六米，八九九，来做啊，嘛啊，阿西瓦亚八加仑对做啊，六公尺八十六，八十仑对做十二公分啊，八十五拉。努阿维安八加仑对做达波罗卡乌拉班来做阿维安来做加卡拉邦阿亚，麻烦你们在一对，加的一村日向都做，就努嘛来做，只那阿诺早早阿亚，十比尼玛在那那给你拉尼亚，嘛就，所以做军了，就是阿达卡兰，十四郎，十八十马尔多吉萨做。 跟队员一起上来巡查，刚好已经把他已经把所有的树木都已经采下来了，然后上面也有绳子啊，绑在这个树旁边，这棵树旁边这样。然后昨天我们就队员过来这边，就把它先拉起来，不然的话怕他们那个盗采的哦，到时候又给他们搬走这样。 你做那得得不来，你做是过是过是，爱做生生的尼亚嘛就，麻烦来做中了，做就那个诺斯阿扎里线，麻烦你做做什么阿不对做阿西巴呀，什么阿不对做阿加巴那阿吉布阿卡兹来，阿对做阿维阿格马鲁巴巴特人阿呀，所以不把路巴龙奥达子帮对做加怎么怎么的，但三月一号做做叫零九点嘛就，都做把做那来做吉那阿瓦阿西，啥些个零对做给杀做。 龟公鱼，本乡成立一个山林巡守队员，发现对他们的补足我们警力的不足，可以让山林多增加一个守护者，让我们对犯罪的预防。 Lejo jalan aja lirik-lirik, mabana pak jojoanan ajunlah, nojasi atakalan. Ini anak patun ini anak jinuma alde tuti mana yaya. Lawatutso lejo ini ayah asimno ayah. Ini anga sina utsu nojo sangurang-urang. Nakibu lejo kisatso. Nujevili ya menakam lingau ta tuitso a isan junlah cepil jamaju. Lama pada eva ja ajunangan ayah. Di jepuran wajah jalun.